Oh, udah. Assalamualaikum. Kali ini Empo Alfa bersama pemirsa Insert No lagi ngeliatin ini Empo lagi sama anak-anak Empo nih, tapi bukan anak kandung, anak orang. Sama siapa dah? Pitung, ayo pitung. Beneran aslinya namanya Pitung? Iya. Beneran nggak? Coba lihat KTP-nya. Ya, belum Belum punya. ada. Belum ada ini? Ucup. Pak Ucup. Iya. Kok kenapa Ucup? Ya namanya Mang Ucup. Oh, dikasih sama Baba emang itu? Hah? Dikasih sama Baba Nah, namanya? iyalah masih sama anak orang. Ih, galakan dia. Cup, asli Jakarta kan Cup? Iya, asli Jakarta. Ini juga? Iya. Sama Empo juga. Ngomong-ngomong nih Cup, setahu tahu Ucup nih Jakarta apa aja sih? Jakarta. Heeh. Terkenalnya. Mm-mm. Terkenalnya tuh deh. Pertama ya, macet. Bener. Betul nggak? Emang bener sih. Betul nggak pemirsa? Bener. Macet. Macet terus Banjir. Banjir. Terus banyak kota. Banyak banyak gedung-gedung tertinggi. Tertinggi. Betul. Bener. Jangan marah-marah dong Cup. Udah dari sononya. Terus ada monumen. Monumen. Terus Terus ada masjid terbesar Istiqlal. Betul. Iya. Ah, udah. Banyak-banyak sejarah di Jakarta. Bener. Tapi udah disebutin semua. Eh, tapi Istiqlal kan bukan di Jakarta, di Indonesia. Sama aja Pak. Ikon Jakarta, ikon Jakarta. Di Jakarta. Ikon Jakarta. Ikon Jakarta ondel-ondel. Ondel-ondel. Betul. Terus Betawiannya. Ya, seni Betawinya. Ada palang pintu. Bener. Tari. Ada gambang kromong. Nah, lenong. Nah, Apalagi Cup? dan juga ada Makanan ciri khas makanannya. Betul. Apa Cup? Apaan? Ada selendang mayang, Rendang mayang, ada cendol, kerak telur, kerak telur. Ada soto Betawi. Bener. Nasi uduk. Nasi uduk sama jengkol, rasem ikan asin. Wow. Nah, kan? Gudeg tuh, gudeg, Gudeg. Bukan. Ada gado-gado. Bir peletok. Gado. Biar peletok. Biar Bir peletok. Nah, sama inian, apa namanya tuh? Tape uli. Betul. Geplak. Nah, Bapak, kita berdua nih mau Tanyain dulu, tahu gak permainan-permainan di Jakarta? Challenge coba. Tanyain. Pak, sekarang gantian nih kita berdua nanya nih sama Pak Alpa. Betul. Pak Alpa tahu nggak Enggak tahu. Permainan? Pak Alpa tahu nggak permainan Jakarta apa aja? Eh, apaan dulu mah gue taunya bola getok, bete, sama apa itu ya? Gandrong, sama karet, main karet, apa lagi ya? Main congklak, apa nih? Betul. Iya bener kan? Ada galasin, ada dampu bulan, betul. Terus banyak lah. Banyak emang banyak. Ada taplak meja. Betul. Meja, Ada taplak meja. Terus lu mau challenge gua apaan? Kita challenge nih, pantun. Gimana, Po? Kan yang lagi ngetren sekarang kan pantun. Bener sih. Tapi Romani ini gue mah kagak bisa pantun kan, gue walaupun orang Jakarta. Dia. Eh bisa, gue bisa. Nih. Ayo, mana, Po? Mana? Jalan-jalan naik gunung, turun gunung. Cakep. Ya udah capek. Ya. Nih, Po. Ayo, Itu Po. bener kan sama aja pantun kan? Ya, bukan, Po. Nadanya doang. Oh nadanya doang. Bener, bener. Yang bener gimana? Kita punya pantun nih buat Po. Ada itik sakit gigi. Cakep. Po Alpa emang cantik, tapi sayang kurang tinggi. Ya itu mah bukan pantun, Cup. Itu mah nama aja. Lu jatuhin gua. Kalau ini lucu ada nggak? Eh, gimana ya? Ayo tuh. Mikir dulu nih. 1.2. Cakep. Apa cantik siapa yang punya? Hidung seorang dong. Iya. Hidung seorang. Udah, sekarang kita pantun buat ulang tahun kota Jakarta. Nah, cakep nih. Beli puun, puun sente. Cakep. Oh, Beli puun pun sente. Pun disiram basah jadinya. Cakep. Selamat ulang tahun kota Jakarta. Nah, Maju kotanya, bahagia warganya. Iya, maju kotanya bahagia warganya cakep tuh. Betul, Benar, benar, Po. benar, benar. Challenge Po Alpa dong pakai satu kata nanti Po Alpa bikin pantun bisa saja aja. Po Alpa, Hmm. kata ya pantun. Apa tuh? Po Alpa bikin. Oke, iya. Abang mau ulang tahun Jakarta aja. Iya, ulang tahun Jakarta dah. Kayak gimana? Gimana? Nih, ulang tahun Jakarta. Semoga selamat ulang tahun kota Jakarta. Semoga makin jaya. Belakangnya itu. Belakangnya itu semakin jaya. Ayo, Po. Kita jalan, Po. Kalau nggak bisa diapain? Kalau nggak bisa, Empo harus ikutin gaya kita berdua. Oke, Ayo, siap. Po. Bikin, Po. Eh, orang ulang tahun Jakarta. Iya, Po. Tuh kasih Gimana waktu, tuh? kasih waktu. Kita kasih waktu 1 detik deh, Po. Eh, jangan. Mikirnya kudu lama ini, Cup. Itu kan masalah buat ulang tahun Jakarta harus benar-benar paseh, Cup. Betul. Kalau gue gue nyerah aja gimana, Cup? Ya, berarti harus mikir.